A bajar la cascada, Mía. Ay. Agárrala bien, mi amor. ¿Cómo vienes? ¿Todavía viva? ¿No me sale? ¿Va muy cerca? A ver, ven, saca lo que quieran. Podemos descansar mientras tanto. Espérame. Queriendo tener una estación de cocas por aquí. Elevador mejor, ¿no? Cuando vengan de subida se van a hacer una bonita. Vamos a bajar a la cascada. Está bien chidote. Que la vas a ir en la otra. La bajada está fácil, la subida. ¿Escuchaste a Mía? ¿Y por qué tengo un bastón que parece Ah. ¿Y tu mamá no? Ya los vi. bajar las escaleras? Sí, manito. Oye, ¿por qué me dijiste, amor? Porque eres mi amor. Hola. Mía. Mira, amiguitos, están muchas escaleras. A ver, dile a los amiguitos. Hay muchas escaleras, pero tengan cuidado porque si no se pueden caer, No. no se pueden resbalar. Amiguitos, si saben que mi mamá está cansada, No pasa nada, ni cuenta te habías dado. ¿Qué pasó con amiguita? que mi mamá está cansada. Ajá. ¿Y por eso trae un bastón? Sí, Porque soy una viejita. parece una viejita. Mira, vamos a llegar, Mía. Ay, son más ricas esas escaleras. Ok, ya me está. A ver, mira, de este lado. ¿Quieres dormir? ¿Ya te cansaste o qué? No, porque aquí está mi hijo. ¿Ya escuchaste? Para subir. Ya mero llegamos. Ah. Ya llegamos. Ya me pueden matar. Papi, ya me pueden meter. Papi, ya me pueden meter. Mira, súbete esa piedra. Ahí está. Mamá, nos vamos a entrar a la chiquita. Súbanse a cámara esta de acá.